Seo cúig ná ó Ghaeilge na Halaban gur chóir do Ghail na hÉireann iad a chuid. An chéad ceann ná scoineal agus cinnte sin iontach. An dara ceann ná ómh agus deirtar é seo nuair atá tú géir rud ag an nós. Híorne, hiorcis nó nach mór an trua é rá. An tríú ceann ná strúpach agus cinnte seo copan on beag té nó brain té a bheith. Deisial is deánach. An ceann seo cinnte seo ré agus sásta rud ag an dhéanamh. Cinne líon cosúla ré le racáil nó rud ag an tá sé deas le rá. Deisial is deánach. Agus an cúga ceann agus an céad is fearr ná beach a chuin ar a bhd hain. Tuairim an bhadra ar a bhd hain agus cinne seo rud ag an nós. Deathúrim a bheith fiú rud ag an fiú mar bhfuil bunús leis. Agus beidir an airfáile duine é má tá siad a bhla hain agus gan éon bhunús leis. Ní mé céimh chun cinnte chuna sé úsáid. Beidir an airthaigh cainteoir Gàidhlig ag an dom chuna is fearr é úsáid. Sin iad